Na video footage desde na CCTV de la escuela elementaria na Tumaga el Catalina Vida de Jalón Memorial School, puede mira con el montón de mga mayores na gate de la escuela, quien ya anda saka kundi ila mga anak ayer aga. Este después el un bomb scare ayer na escuela, donde tiene yaman kalayat mensaje que tiene según bomba na escuela. Alegalmente, según ya sale na uno de mga mayores el información que tiene bomba na escuela. Enseguida, según ya reporta el principal de la escuela Victoriano Miguel Hijo, na más cercano estación del policía na Santa María para verificar con el información. Y él llama también, según el principal, el personal del bomb squad para chequear con el lugar, pero ya aparece que negativo el report. Y llama también na police station, pidi también yung el di la kwatsi. Cosa ba kasi tiene ba ma-intel report or whatsoever, tiene ba na so this is bomb scare, pero yaman kwan sila dila persona persona de Santa Maria para man verify gani ang kwan. So mismo si aki yan si police inspector o si SPO4 siguro karon himor ya anda aki yan verify le yaman dayo entra con el bomb squad. So ayer yan na bomb squad i asega del el search and kwan si Kenny Bagayon. So hasta ya ka ba mga 11:20 yan declare gani el kwan kay negative. Por causa de una bomb scare ayer, 80% del estudiante no hay más anda na escuela. Pero este día, ya vira otra vez na normal el clase y attendance del mga estudiante. Tapel al principal na mga mayores para no hace kalayat mga unverified text messages o unverified information. Reporta según con este na propia autoridad para valida y chequea a ver evita crea susto na publiko. Sa apela yo con el mga vivientes de Tumaga que no hay que cosa mandingasa. No? Taki el jaton mga tanos, no? Taki aratan Robin jaton mga tanos sa pwede kita ma-augment para pwede gani pwede bihila, pwede gan ayuda ka naton i ya promete kita naton el Santa Maria Police Station kay takitan sila, ayuda tan sila tiene tiempo pasa sila i manrobing sila adentro para to safeguard ya de la escuela. En antes aga, na visita del news team na escuela, visible el un grupo de mga tanod quien taman ronda ita inspeksyonan na escuela. Manera según este del barangay y de la escuela, para mantener el seguridad, haber asegura na mga mayores que libraw na peligro di ila mga anak. Cristel Almunia, Dateline Zamboanga.